Tiang mawasta Luh Putu Sukma Patra Utami, nomor 14, dados narator lan manik. Tiang Ni Komang Cinta Mela Arisanti, nomor 22, dados Ibu Intai. Tiang Dava Deta Nabila, nomor 5, dados Bandar Maca. Tiang I Komang Ensuvis, nomor 14, dados Ampik. Tiang mawasta Pande Putu Ayu Pritiani Dewi, nomor absen 30, dados Intai. Tiang Ni Made Winda Diani, nomor absen 26, dados Mimi Sampik. Tiang mawasta Bella Rosa Aliani, nomor absen 4, dados Bibi. Tiang Gusti Agung Ayu Prami Pratnyaswari, nomor 10, dados Made Rai lan narator 2. Tiang sareng sami jagi ngaturang drama sane mamurda Sampik Intai. Kacerita wenten kocap anak lanang mapangkat mayor, madue pianak sane mawasta Ni Nyonya Intai, sane sampun truni utawi mendek keling. Nyonya Intai mamanah jagi masekolah ring Angciu Negari, raris nunas mapamit sareng biangne. Ora iso. Ibu, Intai mriki ngiring. Manah tiange sampun pageh jagi masekolah ring Angciu Negari. Tiang nunas, mangda Ibu sueca sareng pikayun tiang. Cening Intai, yen dadi pamilih Ibu, da ja cening masekolah kemu, duaning cening anak istri, joh tekén Ibu, ten kasidayang Ibu kenten. Kamuang dini masuk. Sampun, sampun, Nyonya. Nenten pas anak madue istri lempas, utamipun Ni Nyonya, Bibi, Ade, Ni Nyonya, Ibu lan Bibi, sampunang ja sumadangsaya tekén dewekan tiang. Duaning tiang mawak istri, manah tiange sampun pageh jagi masekolah ring Angciu Negari. Nah, yen keto pangidih cening, Ibu jeg sing ngidang ngorahang apa, nanging pangidih Ibu melahang cening ngaba-raba, pang sing bocol cening masuk joh. Nggih, Ibu. Suksema sampun sueca ring pikayun tiang. Dumugi tiang prasida ngamargiang piteket Ibu. Sang raos Ibu lan Bibi, titiang mawak eluh, jagi mawas diri, duaning ring pamargi sinah wenten pikobet. Yen kadi asapunika, titiang jagi nyingah nginep sakadi anak lanang, mangda nenten wenten pikobet ring marga. Aduh, dija ne sekolahne? Adi dewek paling. Eh, Bli, dados tiang mataken, ring dija rika sekolah Angciu Negari, nggih? Oh, tiang sing karo sekolah ditu. Tiang Sampik. Yen dados uning, ragane sira? Tiang Intai, sawiréh patujon iraga pateh lan majalan kema bareng-bareng. Sampik, ba ada ngelah tongos kang oyong dini, raga nu paling dija kang oyong. Aku patut, aku masih dulu dija kang oyong. Ini saja, ini semuanya raga orang empuk kos-kosan. Ini nyak yang itu. Nah, ini coba kamu jadi. Intai. Tuh, Mak, tuh kos-kosan. Iki, nyak yang itu. Sampik, tolih nah, tuh ada punyan gede, sing misi tono. Peh kita lagi cerita. Itai, kénkén raga makenalan jak dadua, pang mudahan, pang iritan. Nah, dadi, jani raga ada salah. Apa to? Nyén jené pules léwatan sabuk né, ia makedané denda. Nah, yén kéto raga setuju, setuju. Nah. Di Sampik lan Di Intai, né makadadua sampun jagi puput ring sekolah. Kémaon rasa sebet lan rasa liang manah tiangé buka jani. Di Sampik lan Di Intai, tiang pateh sareng rai, wénten rasa seneng lan rasa sebet. Rasa seneng duaning madué kesempatan buka Di Sampik lan Di Intai, sané sampun tamat di sekolah, wantah tiang ngidang. Iraga sareng papan wénten prasida malih matemu. Bareng-bareng, berangkat ke sekolah bareng-bareng. Irika rasa sebet sané ngasiang tiang, duaning iraga sareng papan wénten prasida malih matemu. Madé Rai lan Luh Manik, iraga pacang masawitra ngantos padem. Sampunang ja déwéké sebet buka kéto, iraga pasti makudi alasé buin pidan. Beneh sajan orahang Di Intai, iraga sareng sami pasti matemu malih. Madé Rai lan Luh Manik, mangkin selegang malajah. Turutang raos guru pangajian, sampunang apa-apa tekén guru. Nggih, Beli Sampik, nggih, Beli Intai. Sampik, duaning guminé sampun liwat peteng, lan iraga mulih jani. Nah, nah, ada larang mulih. Nggih, Beli, alon-alon ring marga. Wénten sané jagi orahang tiang, nggih. Apa to, Indah? Buka jumah rahasia. Intai, né buka jumah. Apa kalorang Intai? Yéning tiang sampun ngorahang sané sujatinyané, tiang nunas mangda beli nénten pedih utawi brangti tekén tiang. Nah, éngkén sai né, adi apa masalah tekén beli? Ada pikobet apa né? Beli Sampik, sujatinyané tiang mawak eluh sané ngidep saha mabusana sakadi anak lanang. Tiang nunas ampura, Beli. Beli sing bisa ngorahang apa. Angsek tangkah ja, beli nyeselang déwék, santukan beli nénten uning ring kasujatian Intai. Sampik, ampurayang tiang, Beli. Tiang tan bisa idup tanpa Beli. Sujatinyané tiang boyang gadang tekén Beli. Surya sampun daag ring sisi kangin. Ngiring iraga ka sekolah, mangkin dinané iraga mawisuda. Beli Sampik, ampurayang tiang, Beli, sampunang Beli pedih sareng tiang, Beli. Intai, Beli suba ngampurayang Intai. Duaning Beli sampun ngerti ring situasi Intai. Mangkin, gelisang Intai mapayas santukan, mangkin dinané iraga mawisuda. Pangidih Beli majeng ring Intai, mangkin Intai mabusana sakadi anak lanang. Sawiréh timbal-timbal iraga sareng sami, nénten sami ngerti ring padéwékan Intai. Nggih, Beli. Suksma sampun ngampurayang tiang. Tiang jagi nuwun catetan. Wah, buka kéné idup déwék jani. Majeneng bagus, tanah makacaan, tusing bawa nulis. Déwék né paling sugih di Banjarnegara. Nanging tusing ngelah kurenan. Apa bingung tekén déwék? Eh, saja mara déwék inget, ada anak istri ring Waci Negari sané kalakta kajegégané. Jani déwék lakar ka Waci Negari mamargi anak istri ento. Swastiastu. Om Swastiastu, sira wastan Idané, wénten napi ring Puri Waci Negari puniki? Tiang jagi matemu. Tiang sampun sané paling sugih ditu mapacaan batangan. Tiang niki, Yayu niki, okan bibi, lakar anggén tiang somah. Oh, né banar macun. Né bener paling sugih di Angcung Negari. Peseng anak suba kelotah ring Angcung Negari. Nggih, tiang sampun banar macun sané kaosang bibi wau. Jaki manah Déwa jagi ngidih katiané. Nggih, tiang jagi dados, tiang jagi matemu sareng Nyonya Intai. Banar, banar macun. Ni Nyonya kari nuntut ilmu ring Angcung Negari. Yéning banar dot pisan matemu sareng Nyonya, duaning mangkin Nyonya sampun tamat, bibi jagi ngutus bibiné Intai mangda rauh ka Angcung Negari. Nggih, matur pisan ipun. Niki berdua sama Intai. Nggih, suksma. Bibi, mangkin bibi rauh ka Angcung Negari, matemu sareng Intai saha sekedar. Nggih, bibi mamargi ka Angcung Negari. Alon-alon ring margi, Bi. Nggih, Bu. Iya, Intai. Enten asli di pelajar. Luwih tresna sampai melas terus. Tresna asih macam ini yang Intai. Sampai sujatinnyané, tiang sampun sué pisan madué manah sareng beli. Tiang tresna asih sareng beli. Jadi kadi sapunika. Ngiring raga semaya lebih mangkin. Sebatas yén asal asih langsung ring pakuripang puniki. Nggih, Beli Sampi. Nyonya Intai. Oh, nénten napi, Bi? Dados Bibi mriki? Bibi kautus reramaipun mangda Nyonya sahasa budal ka Angcung Negari. Beli Sampi. Tiang nunas mapamit, Beli. Duaning titiang jagi budal ka Angcung Negari. Yéning Beli Sampi sumeken tresna sareng tiang, pirengang resepang kengin tiang niki. 6644 7382. Ring dinané punika, limané rauh ka Angcung Negari antuk matemu sareng tiang. Nggih, Adi. Ring dinané punika, titiang sida betul Angcung Negari. Antosang ditu, Adi. Nggih, Beli. Tiang nunas pamit. Tiang pamit, nggih. Nggih. Alon-alon ring marga, nggih. Bibi, Intai, wénten napi, Adi? Buin makanya buin sebet? Bibi, kadi rasaang tiang mangkin, tiang marasa girang, duaning titiang sampun tamat masekolah, saha sida ngamargiang ajah-ajahan sané sampun katrima tiang. Lan sebet manah tiang. Duaning salepas masekolah, tiang jagi mapanglah sareng. Sareng sira, Nyonya? Nyonya sampun kasmaran, nggih? Bibi, sujatinnyané, tiang bakul lan tresna asih sareng I Babah Sampi. Mangkin Bibi sampun uning napi sing. Lan jalaran mangkin mapudi, duaning tiang sampun kangen sareng Ibu. Swastiastu, Ibu. Swastiastu, inggih, inggih, nggih. Cening, cening. Jani cening suba madan bajang, sampun patut cening makurenan. Nah, mangkin Ibu sampun nemu jodoh sané becik antuk cening. Ibu, tiang nunas galah antuk tiang berpikir, Ibu. Duaning pawiwahan punika sakral pisan. Nah, yén kéto, Ibu, pamidih cening. Ibu, tiang nunas galah 10 lemeng antuk tiang berpikir. Yéning sampun liwat ring rahina punika, titiang lakar makurenan. Nggih, Ibu ngicén waktu sané tunas cening iwau. Nggih. Intai. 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 Jani sampun rauh mriki. Lakar ngasadi lakar nyang Beli Istri. Dados kénten suba ngadya, sepatutnyané adi demen panyinjalan seneng beli. Mangkin iraga sampun masamaya matemu ring dina. 66447382. Sampun malih tunas rahina beli weruh mriki. Beli, dados beli gelem sajan, Beli. Sujatinnyané maksud tiangé, 6644 punika maarti 10. 73 jumlahné 10, 82 masih maarti 10. Maksud tiangé, malih 10 rahina beli rauh mriki. Nanging beli sampun nitya wacana, linyok ring semaya. Sampun telat kalih 12 rahina. Mangkin, tiang sampun kapadek olih bandar macun. Duaning, reraman tiang nunas tiang, dados kurené bandar macun. Dados adi tega pisan sareng beli, beli semuka tresna sujati sareng adi. Dados adi ningalin beli. Nyonya, sira niki, dados di jaba maraosan. Yé, mantun tiang sampun rauh. Kangen sareng Intai nggih, malih duang dina manten Intai sareng Bandar sampun makurenan. Nggih, Bu, tiang mriki jagi ngajakin Nyonya nglanturang ka taman. Dados, Bu? Dados, kararesan. Tiang pamit, nggih. Sampai. Aduh, sampun mengkeb suryané. Dija sampai ngudiang ka jumah. Sampai, adi kengko suwung ceninge, wenten pinuwet napi? Méh, tiang tresna sareng Nak Luh, Méh. Ipun mawasta Nyai Intai ring Aji Negari. Nanging mangkin ipun sampun sareng anak lianan. Engsap manah titiang. Sampai, dingeh munyiné. Yén suba sampai majodoh sareng Nyonya, nénten wénten sané prasida misahin. Yén sampai ten majodoh sareng Nyonya, da bas liwat sebet, sangkaning iraga manusa sampun madué jodoh tur wau iraga embas ring kauripan puniki. Méh, titiang nyeselang déwék, Méh, sampun tresna sareng ipun, Méh. Engsap negari tiang, Méh, senang kawan sakit ati, Méh. Sampai, da bas liwat sebet, pun sampai sebet, pun masih sempet. Sampai, sampai dados terus saut. Sampai, sampai, sampun rame, sampai, sampai, sampai. Babang, Nyai Macun, duaning iraga jagi ngamargiang pawiwahan, tiang nunas, tiang nunas galah, duaning tiang jagi mabakti ring kuburan di Sampai. Inggih punika tunas adiné, beli ngicénin adi mrika. Yéning beli milu masih umum. Sedek Nyonya mabakti ring kuburan Sampai. Kacritayang kuburan punika engkau. Raris Nyonya ical ngranjing ring kuburan punika. Para kulin i Bandar Macun saha ngalgal kuburan punika. Nanging Nyonya nénten ketemu. Wénten kocap kapupu kuning kalih makeber saha nincap suarga loka. Raris kacritayang atman i Sampai lan Nyonya nemu bareng. Inggih wantah sapunika drama sané prasida atur titiang makasami. Yéning titiang sareng sami madué iwang, titiang nunas geng rena sinampura. Puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.